Lenggam ni hi kidou dingin aum tan. Chuphat chun amanchah sakol jouse ahin kipohdoh uvin. Hitichun galmun chu ahin jon tauvin ahi. Leng khat pa hi mi nasatah ahin, hinlah ama hi achan chunga lung-oi lou mi khat chu ahi. Alangkhat langa lengpa jong gam huhna ding dei jeh chun asepai jouse ahin kipoh in, hitichun gal bol dingin ahung kit tauvin ahi. Leng teni kisuhto to hon chun khat pa chu ahoulim in, ipi kisonpina nanei a, kei koma hi kei toh kidou dinga nahung ham? Thipchan in neibohkhup in lang kanung hin jui in, titile nahin ding ahi, ati tan ahi. Alangkhat langa lengpa jong chu alungneo dih pon, ama seisei bang chun ipi kinepna nanei a nangin kei lah dinga nahung ham tin asei kit tan ahi. Chun leng khat pa chu anuija lheh in asei tai. Hitia pheng chunga kidel sang uvin, nasepai lah a hatpen pa chu hin koudoh in lang, ken jong kasepai lah a hatpen pa hin koudoh ing katin, kidelsah tin, ajou lou lou chun ajou te lang chu thu anung dei tai tin asei tan ahile, ani hon akinopto lhon tai. Chupet tah chun leng khat pan jong asepai lah a hatpen pa chu ahin koudoh ngal tan ahile, sepai hattah khat alen alen khat hi ahung doh tan ahi. Alangkhat langa lengpan jong Achilles tin ahin kouvin ahile, koimacha ahung doh tapon ahi. Chuphat chun langkhat lang ho chu anuijauvin, koimacha hin akidelpi ngam lou hitante, mi hatpa hi atiuvin. Chule lengpan jong iti dan a koima hung lou ta ung, akichat lou tam tin asei tan ahi. Khat langte lengpa jong lungkham tah a kigel laitah chun sakol khat ahin sepai khat ahungin, O lengpa, tuni Achilles ahung tapoi, atin ahile, lengpa chu alunghang lheh tan ahi. Chupet tah chun Achilles chu ahung doh tan ahile, mipi jouse chun asam tan ahi. Hinlah, lengpa chu aphun in, nakikou pet na hung lou, tua hi ipi nahung bol ham tin asei tan ahile, Achilles chu lunghang kit in akile go tai. Chuphat chun aloi hon akham uvin, Hei Achilles, tuni a hi nakidelpi lou le namin jong se ding, lenggam jong hi kichai ding ahi, hoitah in kigel in, nakidelpi ngai ati phat chun Achilles jong kidelpi dingin ache tan ahi. Chuin Achilles in achem chu akiman in alhai jel in, milenpa lang chu adel in, akichom in angong tah khat vei asutpeh in ahile athichet tai. Chuin Achilles apeng in, Koiham hat, tin ahol tan ahile, koima chu Achilles kidelpi ngam chu, hiche agalmite langa chun aum tapon ahi. Agalmite lengpa chu hungin Achilles hatdan chu asei tan ahi. Agalmite lengpa chun chemkhat apen, nalengpau kajana vetsahnan ana pen atin ahile, Achilles alunghang in, kei chu mi phalou leng kilisa koma kon lou, tin lengpa chu adalha tan ahi. Chujou chun lenggam thah Troy kiti chu akimu tan ahi. Troy lenggam a lengpa chun chapa ni neiyin, atahpa chu Hector kitin ahi. Hector jong chu Achilles banga hi galsat them tah pasal chu ahi. Troy lengpa chun alenggam a gal avel avel a aum chu adeilou jeh chun, amelmate toh chun kichamna sem ding atin, agamlang uva melmate gam a chun ache tauvin ahi. Amelmaten jong kipah tah in ana welcome uvin, hitichun nehkhom donkhom jong anei tauvin, chamna chu asem tauvin ahi. Amelmapau chu koima dang ahipon, hiche Achilles gal a dinga guijipa, hiche lengpa chu ahin ahi. Hiche lengpa naopa jinu chu hiche khanga dinga numei hoilah a kithang pen ahi jeh chun, Hector naopa chun ahin deicha tan, guh ding ahin ti tan ahi. Hitichun chamna jong ahin sem tauvin, Hector te jong agamlang uva jahas a chun ahung tou tauve. Hector naopa in melhoi a kithang Helen ahin gu tai, jahas a ahin pu tai ti ahet phat chun Hector chu alunghang lheh tan ahi. Chuphat chun anaopa chu pho kit in aphoh in, chamna kisem panpan a, gal bol peipei ding nati ham, gangchel in ganung thah in ati tan ahi. Hinlah anaopan Helen chu alungset jeh chun, thah naisai ponge, kathi thina kathisah ding, kaneh nehna kanehsah ding ahi. Chule gal jong hi ama jal a kasat ding ahi ati tan ahi. Alangkhat langa amelmate naopa uvin ajinu Hector naopan akiguh tai ti ahet phat chun gal bol ding ati tan ahi. Aupan adonbut in, henge nao, kahethem nai nalunghang chu, hinlah hiche gal hi Achilles jaolouva isat uva le ijou lou ding ahi, chuchun Achilles gajol masa ute ati tan ahi. Chuphat chun asepai ho khat asol in Achilles jol ding chun ache tauvin ahi. Sepai hon Achilles ajol lou chun Achilles chu alunghang in anom tapon ahi, hitin aseiyin, kei chu sepai phalou, leng phalou ho langa gal satpi lou tin alunghang tan ahi. Hitia ada phat chun sepai ho jong chu akile tauvin ahi. Chuin lengpa in ipi Achilles jaolou le eihon jong itha uva ikijona hidem tin gal sat ding ati tan ahi. Hinlah athempupa uvin Achilles jaolouva nasat le nikhat jong ding jou pon nate atipeh tai. Lengpa chun sepai lamkai ho khat chu asol kit in Achilles jol ding chun ache tauvin ahi. Sepai lamkaipa chun aseiyin, Achilles, phaten kigel in, hiche gal hi mo gal gal ahipon, hiche gal a nahung jao a najo popo le namin hi kithang ding, vannoi leiset kichai geiya kimelchih ding ahitai, tin aseitan ahi. Achuti jol phat u chun Achilles jong chu akiphatlam in, ipi hile final decision chu kanu hin dong inge, tin asoldoh tan ahi. Achilles achen anu koma, Henu, gal a hi kache ding kache lou dem, tin adong tan ahile, anu in adonbut in, nang thu thu ahi, hinla ithemkhat a nache a le nahung kile ding nahung kile lou dem vang kasei theipoi, hinla hiche gal a nagajao a le leiset kichai geiya min nahansan dan, nabol thei dan hi amelchih jing ding ahitai, tin aseitan ahi. Chuphat chun Achilles jong gal bol dingin ahung kigot tan, hitichun jahas a chun sepai tamtah toh chun ahung kitol phei tauvin ahi. Alangkhat langa Troy lengpa jong chu alungkham lheh tan, chuin Hector ahungin, Hepa, ipi hile gal ibol sang uva hiche numeinu chu kanaopa jinu hi pehdoh uva pha hilou ham, atitan ahi. Apa in adonbut in, Boi, nanaopa lungthim suhkeh ding chu kanop kit lou chu, atitan ahi. Chuphat chun Hector alunghangin, mi lungthim kaikeh sanga nalenggam kisuhsetna min soh a nakai chu nadei joh ham, atitan ahi. Chuin apan adonbut in, mo penpen hin Troy lenggam kulbang hi asang asang ahi, kapen a pat tuni geiyin koiman alo jou naipoi, atin ahi. Hitia apa kisong tah a apao chu Hector in ahet phat chun, Hector chun alungthim a, ipi le hin gal lentah khat hin um ding, alang alanga hi thina tamtah um ding ahi ti chu amu kiu kiu tan ahi. Alangkhat langa melmateu jong chu jahas dimset in ahung lhung got tauvin Troy lenggam. Chuin sepai lamkai ho chu akihoulim uvin, ilhun lhun u chu alenggam u hi inui gep pei diu ahi, atitauvin ahi. Achilles jong konga pat achop lhah chun galmi ho chu athat in hitichun ajep lih asun lih pan tan ahi. Mipi ho chun Achilles chu apahcha uvin asamsam jeng tauvin ahile, chupet tah chun lengpa chu a-engse in, gal kibol jouse Achilles min phatna ding koiman kei chunga kipa thu ahilou le vahchoi thu asei kha lou chu, tin alunghang tan ahi. Achilles chu insunga alut in lah thei thei chu akilah tan ahi. Chupet tah chun Hector ahungin Achilles chu kidelpi ding atitan ahi. Hinla Achilles in akidelpi nom pon, tuni gal tahtah kibol nai ponte, jing le gal tahtah chu ibol diu ahi, kile tan, tin anung sol tai. Achilles a insung ahung lut lut chun insunga hin numei khat hensanna akoi uvin, hiche nu chu Troy lengpa chanu ahi. Chuin lengpa chanu chun aseiyin, ibola Achilles nang lailai gal bola nahung ham, tin aseitan ahile, Achilles in adonbut in, nakichat tuh na e, olmo hih in, gal hi kei jong kabol nom a hung kahipoi, chomkhat ka a dinga kahung maimai hin, cheu teng nei mi katha lou ding ahitai, atin ahi. Cheu chun Achilles chu lengpa in ahin kouvin, lengpan Achilles aphoh tai, ipi bola nacham chama thil ho chu nakigu a, nang koma nakiset khom ham, chu chu bol ji hih in, nabol sot le eini kah a malcham e kitha tona boi ding ahi, atipeh tan ahi. Chuphat chun Achilles alunghangin, chu themthem a chun alungneo kit khat ahi, nangpa hi nalungneo toh, nahoimo toh, naphatmo toh, tukal gal jong nakisatpi taponte, atitan ahi. Hitia asei laitah chun lengpa chun Troy lengpa chanu chu ahin puidoh in, Achilles masanga chun ahin koiyin, gal nasat lou le chenu hin kathapeh ding ahitai, atitan ahi. Chuphat chun Achilles alunghangin achem ahin satdoh in, gangchel in lhauvin, nalha hih uva le khut le keng kichopolna um ding ahi, atitai. Chuphat chun numeinu chu alunghangin, ngah vo, namanchah u chu koiuvin, kitha ho nachim lou ham, na-aucha lou ham, tin aban a chan aphoh tan ahile, khanu jong chu akiphatlam soh kei uvin, hitichun amanchah u chu akoi gam tauvin ahi. Ajinga gal sat ding hin sepai ho chun Achilles chu ahung kou tauvin ahile, Achilles chu alunghangin, kho asan tai, hiche lengpa dingin gal kasat san ahi, hung ponge, atitan ahi. Hitichun gal akipan got tan, Hector teni ucha jong chu ading khom lhonin, alangkhat langa amelma teni ucha jong chu asepai tamtah toh chun ahung kijot khom tauvin ahi. Gal kipat masangin alang alanga sepai lamkai ho cheng chu akihou khom tauvin ahi. Chuin amelmate naopa chu ahoulimin, nanaopa chun kajinu akilah ahin, chuin kei le nanaopa hi single fight bol lhon katin, ajou jou chun numeinu chu akilah ding ahitai, tin aseitan ahile, hitia asei laitah chun aupa chun ahin pheltanin, boi, gal kibol hi alenggam jong kideicha ahi, ajinu numei seh seh chu kidei ahipoi, atitan ahi. Hector naopa jong amelmapa challenge chu accept abol tan, chuphat chun amani chu akidel lhon tan ahi. Hitia kidel lhonin ahile, Hector naopa chun ajou tapon, tha ding anti tan ahi. Anaopa chu ahung jamin Hector keng chu akituh in, hitichun panpina athum tan ahi. Chuin amelmapan tha ding anti laitah chun Hector in chem asatdoh in amelmapa chu asunlih tai. Chuphat chun lengpa chu alunghang valin, attack bol vo, tin asepai ho chu asol tan ahile, asepai ho chu alhailut uvin, hitichun gal chu akipan tai. Hiche gal a chu Achilles ajao lou jeh chun a party lang ho chun gal chu ajou tapouvin, chuphat chun ahung nungjam tauvin ahi. Chuni chun Troy te masanga chun ajum tauvin ahi. Hiche ni jan chun Troy chanu chu sepai amelmate chun kichepna ana nei uvin, asuse go uvin tichun, atha got laitah u chun Achilles chu ahungin, hiche sepai ho joh chu, amaho joh chu banei chan athat gam tan ahi. Numeinu chu a room sunga ahin pomlut in hitichun akihoulimpi tan ahi. Chuin numeinu chun, ken la mi jouse phamo ham kati, nang jong ginchat sangin napha kei e, ati tan ahi. Chuphat chun pasalpa jong adonbut in, mihem kiti chu alim vetna aphat aphat lou seithei poi, ati tan ahi. Chuni jan Achilles amut pet chun numeinu chun kangchai in alol a chemkhat toh ahin sutton, hitichun athat got tan ahi. Chupet tah chun Achilles ahung kingkhan in, nabol ding chu bol tan, neitha nom le neithat doh in, ajeh chu jing kahung thodoh kit le mi katha kit ding ahi jeh chun, neithat nom le neithat doh tan, atin ahile numeinu chun athat ngah kit tapon. Chuphat in Achilles in asei in, tua pat nasepai ho hi katha lou ding ahitai, tin asei tan ahi. Ajinga gal kun ding hin sepai ho chu akigo hai thei thu kit tauvin ahi. Alangkhat langa Troy upa sese jong chu akihou khom uvin, gal chu surrender lou ding, bol jom ding, tin akihou lha tauve. Achilles naopa chu gal bol ding thanom ahin, hinla aga jo louva anop lou phat chun Achilles ama aga chen, a upa koma chun, hung hah hah kihung a, ibola gal ibol lou ding ham, ibol ding, tin asei tan ahile, Achilles chu anom deh pon ahi. Chuphat chun anaopa chun Achilles ompho chu ahin kipuh in, gal bol ding ahung tan ahile, mipi ho chun, Achilles gal bol ding ahung tai, tin kipah tah in asam tauvin ahi. Hinla, hichepa chu anaopa joh ana hi. Hitichun galmun a chun akisat to uvin, akivat to tauvin ahile, Hector in Achilles naopa chu alol ahin vat kha tan ahi. Hector chun Achilles chu, nana in kathat tai tia kipah tah a um a, a helmet chu aga lah doh a avet na le, Achilles naopa joh chu ana hi tan ahi. Chuin sepai lamkai khat pa chu aga chen, Achilles koma chun, Hector in anaopa chu atha tah chu, tin aga sei in ahile, Achilles jong ajah jah chun alainat behseh in Hector chunga chun aphulah ding ati tai. Chuin Achilles jong amanchah jouse chu akigot in, hitichun achangin aga chen, Troy gate maila chun aga dingin, Hector, tin lunghang tah in aga sam tan ahi. Hector jong ahung potdoh tan, hitichun Achilles toh chun single fight abol go lhon tan ahi. Akidel khu cheng jing lhonin ahile, Achilles chu galsat them jep ahi jeh chun Hector chu athat tan ahi. Hector in Achilles asutlih jou jou chun akeng khao a ahin kan in, sakol a chun ahin kai in, camp langa ahin pui phei tan ahi. Janin Hector pa chu guhthim in ahungin, Achilles koma chun, O galhangpu, lung nagel thei le kachapa long hi neipen, ajeh chu ken jong keiho dan dungjui in kavui nom e, ati tan ahile, Achilles chu lunghang in, ipi nahung bol ham, katha nom le katha thei nahi, tua jong hi nang jong, atin asei tan ahi. Chuin Troy lengpa chun adonbut in, kachapa ahat pen, kason pen natha jouva, apa panna neilou hi ipi nalo got a natha got ham, tin asei tan ahi. Achilles in jong Hector long chu apa apedoh tan, chujou chun kap kit in akap tai ama jong. Chuseh chu hilouvin achanu amatpeh nu jong chu apeh thah tan ahi. Hitia Achilles in Troy lengpa chu achanu le achapa long apehdoh ahet phat chun amaho langa lengpa chu alunghang lheh kit tan ahi. Ajingin Troy lengpa chu aga potdoh in ahile, amelmateu chu khatcha ana um tapouvin ahi. Hinla thing sakol lima kisem lettah khat hi adalhauvin, akoma chun mithi tamtah hi akijamin ahi. Chuphat chun Troy lengpa chun aseiyin, icholoi hin Troy pathen ho hi kichepna aneiuva, Troy pathen deilouva gal abol jeh uva hi achung uva sapset le gotna chang ahitai atiuvin. Hichea sakol lentah um chu alenggam uva chun puilut ding, kailut ding ati tauvin, ahin kailut tauve. Troy te chun, imelmaten eidalha tai tin kipah tah un sakol chu akailut uvin, lungna vahsel un, tun vang gal um taponte, ijou tauve tiuvin aneh uvin, adon uvin, akham uvin, tichun amu tauvin ahi. Jana hitia sepai ho jong akham uva, a imut chat vei pettah u chun sakol sung chu ahom keu ana hitapon, asunga chu sepai dimset, kiheng dimset chu ana hitauvin ahi. Chuni chung chuna chu amelmateu chu agal langkhat twi panga hi kisel uva, gal bol ding chadima hi kigo ahitauve. Janin hiche sakol a um sepai jouse chu ol ol in hung kumlha tauvin, chulah chun Achilles jong ajaovin ahi. Amaho chun khopi kot kikhana jouse chu ahong tauvin, amelmateu chu nomtah a hung theina dingin lampi jouse asempeh tauvin ahi. Melmaten Troy khopi chu alunvuh tauvin, hitichun lengpa le asepai tamtah jong chu athapeh tauvin ahi. Troy lengpa chanu jong chun taona akiman in, hitia aman laitah chun amelmate lengpa chun asam in ahin kai in athat got tan ahi. Chuin lengpa chanu chun chem khat ana kichoi in, chuphat chun hiche melmate lengpa chu asun in ahile athat tan ahi ama jong. Hitia numeinu tha dinga sepai hon abol laitah u chun Achilles ahung in, sepai ho chu ban neichan asat le in athat lih gam kit tan ahi. Achilles in hitia numeinu huhdoh laitah chun Hector naopa chu ahung in Achilles chu akap in ahile akap kha tan ahi. Chuin ama jong hiti chun thalpi khat kilah doh, chang khat kilah doh kit in akap kit in ahile niveina chun akha tan ahi. Achilles jong alunghang husan in ahung kijedoh kit in, anaopa lang chu ahin jon in ahile, Hector naopa chun thalpin khat vei ahin kap kit in ahile, achaina dingin Achilles chu akilehlut tai. Chupettah chun numeinu chun ahin dellut in, chuin Achilles in, kei ngeingei, eini kingai lheh jongle hin, na upa hi ase lungmol val e, hijeh chun eini jong samgi bangin khen tate tin ahin vailhah tai. Hichun Hector naopa le anaonu jong chu mun ong khat a ahung jamang lhon tan ahi. Alangkhat langa galhang a kihe Achilles jong chu athi phat chun asepai ho chun jana nasatah nei pumin along chu agou tauvin ahi. Athilgo chu Hector naonu chun gal a pat in ahin ven, alainat lheh in. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tai.